hata tona. Amang, matanyari ikod do sudut, naung bicar jala torang olo dotong mangihut sudut. Tung dipurba pei, manang irisan na pei, tong do dohot sudut. Amang, para teatehon siala na martubur, di sada ari sohaolatan iba na marbulung, lomonado siya tubu sahat tuna marujung. So ngoni mangulu, ngulut ta amang. Sadatik ki bicar, sadatik ki torang, sadatik ki sudut, sadatik ki martubur, sadatik ki marbulung, jala sadatik ki maburbur. Songon hita amang, sadatik ki marpudun, laun nyari malamun. Tiki dang taralohita amang. Oload doy hutonon. Sotung mararo marsitibukan jala sa gadyang tiki na sotaralo, nadenggan ulaon, natama hatahonon, nature parrohaon. Amang buha bajukku. Molo sudut mata nyarikku. Molo marurus bulung bulukku. Molo sahat nang tikikku. Ingot ma tonakku. Buanom mu au mulak, tuinganan ni pusuk-pusukku, asa jonok au minum tumatamual di haetehokku, asa labok si majujung marbatal tano na mangaramoti sa dokngolukku, asa labas pakilala aku, turesonang partodiokku. Turetorang hajol maukku.